Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, berkat taufiknya, pada pagi ini kita belajar perkara yang sangat penting dalam Islam, iaitu mengenal Allah melalui Al-Asma'ul Husna. Kita katakan sangat penting karena Sayyidina Ali pernah menyebut awwaluddin ma'rifatullah. Awal-awal agama adalah mengenal Allah. Dan cara mengenal Allah yang paling tepat, pertama melalui Al-Asma'ul Husna, dan yang kedua melalui ayat-ayat Allah. Itu sebabnya bila kita senaraikan semua ilmu-ilmu dalam Islam, maka ilmu yang paling utama adalah mengenal Allah, ma'rifatullah. Dan ini pula lah mula-mula yang akan ditanya oleh Munkar wa Nakir di alam kubur. Man Rabbuka? Siapa Tuhanmu? Macam mana nak jawab bila kita tak kenal Allah? Dan menurut pahaman kita Ahlus Sunnah wal Jamaah, cara yang paling tepat untuk mengenal Allah, pertama melalui Al-Asma'ul Husna, dan yang kedua melalui ayat-ayat Allah. Sama ada ayat Qur'aniyah, tafsir, atau ayat-ayat kauniyah, tanda-tanda kebesaran Allah yang ada di alam ini. Okey, pada pagi ini kita akan mempelajari nama Allah Al-Wadud. Al-Wadud maknanya yang Maha Pengasih. Lebih kurang dengan makna Ar-Rahman dan Ar-Rahim. Ustaz yakin nama Allah Al-Wadud ini tidak begitu familiar dalam masyarakat Nusantara, kecuali orang-orang yang tertentu. Sebagaimana familiarnya, semua orang tahu, semua orang Islam tahu nama-nama Allah seperti Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Qadir, Al-Sami', Al-Hakim, Al-Alim, Al-Hayyu, Al-Qayyum. Tapi Al-Wadud tidak banyak yang tahu, kecuali orang-orang yang belajar. Di antara bukti Allah memiliki nama ini, kita boleh dapati di dalam Al-Quran. Antara lain firman Allah dalam surat Hud ayat 90. Allah berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wastaghfiru rabbakum tsumma tubu ilaihi. Inna rabbi rahimun wadud. Inna rabbi
Rahimu wadud. Artinya, dan mohonlah ampun kepada Tuhanmu. Kemudian bertobatlah kepadanya. Sesungguhnya Tuhanku Maha Penyayang lagi Maha Pengasih. Al-Wadud diartikan Maha Penyayang. Al-Wadud diartikan Maha Pengasih. Ar-Rahim Maha Penyayang. Jadi lebih kurang terhadap makna Ar-Rahman dan Ar-Rahim. Ayat yang lain, ayat 14 surat Al-Buruj, Allah berfirman menyebut tentang namanya, wa huwal ghafurul wadud. Dialah Allah yang Maha Pengampun lagi Maha Pengasih. Al-Wadud diartikan Maha Pengasih. Okey. Cukuplah dengan dua dalil dari ayat Quran ini membuat kita yakin tanpa ragu sememangnya Allah memiliki nama Al-Wadud. Barangkali kita orang Malaysia masih ingat seorang wanita yang datang dari Amerika, namanya Aminah Wadud. Belasan tahun yang lalu. Aminah Al-Wadud ini punya pahaman liberal. Malah bukan hanya itu, dia mendakwa perempuan boleh jadi imam, mengimami kaum lelaki. Namanya Aminah Wadud. Padahal Wadud ini adalah salah satu nama Allah. Boleh diberi nama tersebut untuk manusia. Boleh. Yang membawa makna Maha Pengasih. Nah, sekarang kita berpindah kepada makna Al-Wadud. Al-Wadud ini, dia dikatakan sirah mubalaghah. Sirul mubalaghah. Yang membawa makna bersangat-sangatan. Kalau Al-Wadud membawa makna Maha Pengasih, bila dikaitkan nama ini dengan Allah, maknanya Allah sangat pengasih. Sifat yang ada di dalam nama Allah Al-Wadud adalah Al-Wud. Al-Wud pula membawa makna Al-Mahabbah. Kasih, cinta, sayang. Itu makna Al-Wud. Hanya saja hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Kata ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah, Al-Wadud ini boleh membawa dua makna. Makna pertama sebagai subjek, makna kedua sebagai objek. Al-Wadud sebagai nama Allah boleh membawa makna subjek. Dia yang menyayangi. Dia yang menyayangi. Fa'il, subjek. Tapi kadang-kadang dia membawa makna objek. Maf'ul. Bila dengan makna maf'ul atau objek, dia yang disayangi. Yang pertama,
dia menyayangi, dan yang kedua, dia hendaklah disayangi. Itu maksud objek dan subjek. Semua kita tahu, subjek maknanya pelaku. Kalau darib, yang memukul, itu subjek. Orang yang memukul. Kalau objek, kalau subjek, yang memukul, yang melakukan perbuatan pukulan, objek pula yang dipukul, madrub. Begitulah lebih kurang sebagai perbandingan. Al-wadud boleh diartikan pihak yang menyayangi, itu sebagai subjek, dan yang kedua juga boleh diartikan al-wadud, dia pihak yang disayangi. Subjek dan objek. Ingat saja itu. Jadi Allah Subhanahu wa taala bukan hanya memiliki sifat menyayangi kepada makhluk, tapi pada masa yang sama dia juga wajib disayangi oleh makhluk. Okey. Nah, sekarang kita berpindah kepada al-wadud menurut kacamata syarak. Menurut pandangan agama, al-wadud itu membawa beberapa makna. Yang pertama sekali, Allah Subhanahu wa taala al-wadud. Yaitu Allah sangat kasih kepada walinya. Walinya maknanya sesiapa dari kalangan makhluk yang dekat kepadanya. Makna wali dekat. Jadi disebabkan karena sayangnya Allah yang bersangat-sangatan kepada makhluk yang dekat kepadanya, para wali. Lalu para wali itu diajar oleh Allah bagaimana cara untuk mengenalnya. Macam mana cara untuk mengenal Allah sehingga kita akhirnya sangat sayang dan cinta kepada Allah? Allah ceritakan dalam Al-Quran segala nama-nama dan sifat-sifatnya yang sempurna. Dia maha hidup, dia maha pemberi rezeki, dia memberi kemaslahatan kepada umat, dia menolak mudarat atau bahaya yang menimpa umat, dia beri kesehatan, dia beri rezeki. Semua itu adalah sifat-sifat Allah. Semua kita tahu Allah maha ghaib. Kita tidak tahu bagaimana Allah kecuali melalui nama-nama dan sifat-sifatnya. Nah, sekarang Allah Subhanahu wa taala beritahu kepada makhluk, terutama manusia-manusia kesayangan Allah, tentang nama-nama dan sifat-sifat Allah. Ini yang kita sedang pelajari. Yang Ustaz katakan tadi dari awal lagi, merupakan subjek yang paling penting bila kita compare, bila kita bandingkan dengan subjek-subjek yang lain. Sebagaimana kata Sayyidina Ali, awwaluddin ma'rifatullah. Itu sebabnya karena sumber atau rujukan nama dan sifat Allah dua saja, yaitu Quran dan Sunnah Nabi.
Sangat besar faedahnya kita bila belajar Al-Asma'ul Husna. Kita belajar tafsir Al-Quran. Kita belajar hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hanya dengan cara demikian kita akan selamat daripada kesesatan. Itu sebabnya Ustaz gembira hakikat ini dapat dirasakan oleh para jemaah. Sebab sungguh banyak dari kalangan jemaah berdasarkan komen, kami sangat suka Pak Ustaz dengan subjek Al-Asma'ul Husna. Kami sangat suka Pak Ustaz dengan subjek tafsir Al-Quran. Sebab dua perkara ini adalah cara yang paling tepat untuk mengenal Allah. Okey. Yang kedua, makna Al-Wadud. Itu sebabnya sebelum Ustaz masuk yang kedua, kita hendaklah memahami nama-nama Allah, sifat-sifat Allah, sebagaimana yang disifati oleh Allah sendiri dalam Al-Quran. Kalau Allah kata dia pengasih, yes. Kami yakin Engkau Maha Pengasih, ya Allah. Kalau Allah katakan dia Razzaq, Maha Pemberi rezeki, yes. Untuk pengetahuan semua, hari ini kita ada dua subjek, ya. Kita ada dua kuliah. Ustaz tersalah dalam memberi jadual baru-baru ini. Rupanya untuk Rabu hari ini, 9 Oktober, kita ada dua kuliah. Kuliah Duha sekarang dan kuliah Zuhur nanti, iaitu nama Allah Ar-Razzaq, yang Maha Pemberi rezeki. Bermula jam 1 nanti. Allah Subhanahu Wa Taala katakan dia bersemayam di atas arasy. Yakini saja dia sememangnya bersemayam. Yang pasti, semayamnya Allah tak sama dengan bersemayamnya makhluk. Kalau Allah katakan sifatnya, dia ada wajah, dia ada tangan, yakini saja. Yang pasti, wajah dan tangannya tak serupa dengan wajah dan tangannya makhluk. Tangan dan wajah Allah sesuai dengan kebesaran dan keagungannya. Ini yang Ustaz selalu sebut. Begitulah pandangan salafus salih. Makna yang kedua daripada Al-Wadud, dia mengasihi hamba-hambanya yang berdosa, lalu mendorong mereka agar bertobat kepadanya. Allah tidak katakan bagi orang yang melakukan dosa, maksiat, hatta menyembah berhala, syirik, Allah tak pernah katakan tiada maaf bagimu. No. Tapi karena kasih sayangnya Allah kepada makhluk, hatta mereka yang telah berbuat dosa, Allah dorong mereka agar segera tobat. Sebab ada ketikanya pintu tobat akan ditutup, iaitu apabila sedang naza'. Dalam satu hadis, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Allah senantiasa membuka peluang untuk memberi ampunan, menerima tobat orang-orang yang melakukan dosa di waktu siang, dan Allah juga senantiasa membuka peluang untuk memberi ampunan dan tobat orang-orang yang melakukan dosa pada sebelah malam. Maksudnya senantiasa terbuka. Itu menunjukkan wadudnya Allah. Hatta orang-orang yang melakukan dosa, Allah bersedia untuk menerima tobat mereka, asalkan mereka tobat dengan tobat nasuha.
Malah lebih daripada itu, bukan saja menganjurkan agar mereka bertobat, malah Allah Subhanahu wa taala sangat gembira dengan tobat hamba-hambanya yang berdosa. Ini hadisnya. Sahih riwayat Imam Muslim. Allahu asyaddu farhan bitaubati abdihi hina yatubu ilaihi. Allah sangat gembira dengan taubat hambanya ketika mereka bertobat kepadanya. Allah happy. Dan yang ketiga, makna al-wadud. Bagi Allah, Dia mengasihi makhluknya dengan menganugerahkan rezeki, dengan menganugerahkan nikmat zahir dan batin. Nikmat zahir, badan sehat, ada pakaian, ada makanan, ada minuman, ada oksigen, ada pasangan, ada anak, ada cucu. Dan sebagai tanda kasihnya Allah, Allah juga limpahkan kita dengan nikmat batin, yaitu hidayah, iman, tauhid, ikhlas, rasa takut kepada Allah, rasa harap kepada Allah, sabar. Semuanya itu adalah nikmat-nikmat batin. Mudah-mudahan kita semua layak mendapat kedua-dua jenis nikmat tersebut, zahir dan batin. Baik, hadirin dan hadirat, kita teruskan dengan kehebatan Al-Wadud. Setelah kita mengetahui nama Allah Al-Wadud ini ada dalilnya, setelah kita mengetahui makna Al-Wadud menurut bahasa dan menurut syarak, kita berpindah pula kepada kehebatan nama Allah Al-Wadud. Pertama sekali, sifat Allah Al-Wadud ini adalah sifat subutiyah, sifat kesempurnaan Allah. Subutiyah fi'liyah maknanya sifat tersebut sebagai sifat kesempurnaan yang ada kaitannya dengan kehendak Allah. Fi'liyah. Maksudnya dia kasih kepada siapa yang dia ingin kasihi, dan dia juga boleh tidak kasih kepada siapa yang dia tidak kasihi. Itu maknanya subutiyah fi'liyah. Ada kaitannya dengan kehendak. Itu sebabnya kata para ulama, di antara kehebatan nama Allah Al-Wadud, dia sebenarnya adalah ihsan daripada Allah. Bukan semata-mata hasil usaha manusia. Manusia berusaha macam mana pun, kalau Allah tidak berkehendak mengasihinya, dia tidak layak mengasihi. Dia tidak layak mendapat kasih sayang Allah. Hanya saja perlu kita ingat, sudah menjadi sunnatullah
Ingin mendapat kasih sayang Allah, kita mesti berusaha. Kita mesti berusaha. Itu sebabnya nama Allah Al-Wadud ini, yang Maha Pengasih. Kalau kita ingin mendapat kasih sayang Allah berdasarkan kehendaknya, kita mesti berusaha. Itu sebabnya Al-Wadud ini termasuk ke dalam nama Allah jenis subutiyah, fi'liyah, ikhtiyariyah. Allah akan kasih kepada seseorang sesuai dengan ikhtiarnya, sesuai dengan usahanya. Nanti kita akan buat beberapa contoh pada penghujung pembahasan nama Allah Al-Wadud. Nah, sekarang kita sampai ke bahagian yang terakhir, yaitu kesan iman kepada sifat Allah ini. Kesan beriman kepada nama Allah Al-Wadud. Kesan beriman kepada sifat Allah Al-Wud, pengasih. Apa dia kesan pada diri seseorang? Okey, sudah setengah jam Ustaz bahas tentang dalil nama Allah Al-Wadud. Yang kedua, makna nama Allah Al-Wadud menurut bahasa dan menurut istilah syarak. Yang ketiga, kehebatan nama Allah Al-Wadud. Nah, sekarang berkat ilmu tersebut, ada tak kesannya pada diri seseorang? Coba dengar penjelasan ini. Kalau semua kesan-kesan yang Ustaz sebut ini ada pada diri kita, ucap Alhamdulillah. Itu satu nikmat. Maknanya ilmu tersebut kita laksanakan, kita hayati dalam kehidupan sehari-hari. Kalau kurang sempurna, adalah menjadi tugas kita untuk menyempurnakannya sesuai dengan nama Allah Al-Wadud. Nah, kalau belum ada ciri-ciri ini, segera berusaha. Sebab nama Allah Al-Wadud ini termasuk ke dalam, di dalamnya sifat subutiyah, fi'liyah, ikhtiyariyah. Kita mesti berikhtiar untuk melengkapinya. Yang pertama sekali kesannya, Ustaz bacakan. Di antara kesan keimanan seseorang terhadap nama Allah Al-Wadud, yang pertama sekali, dia akan jadi orang yang senantiasa berdoa dengan nama Allah Al-Wadud. Tadi kita dah jelaskan Al-Wadud, sifat yang ada di dalamnya Al-Wud. Al-Wud pula dengan makna Al-Mahabbah, kasih sayang Allah. Sebagai kesan keyakinannya akan nama Allah Al-Wadud. Sebagai kesan terhadap kefahamannya terhadap nama Allah Al-Wadud, dia senantiasa berdoa kepada Allah, minta supaya disayangi oleh Allah, dikasihi oleh Allah. Di antara doa yang sangat popular dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ini dia.
Lihat muka surat 555. 555 bahagian bawah. Allahumma, ya Allah ya Tuhanku, wa as'aluka hubbak. Aku mohon kepadamu rasa sayang kepadamu. Mohon agar kita ni sayang pada Allah. Wa hubba man yuhibbuk, agar aku sayang kepada orang yang sayang padamu. Siapa yang sayang pada Allah? Orang-orang alim, para ulama yang taat kepada Allah. Wa hubba amilan, wa hubba amalin yuqarribuni ilaik. Dan aku juga mohon kepadamu, ya Allah, agar aku mencintai amalan yang boleh mendekatkan diriku kepadamu. Apa dia amalan-amalan yang boleh mendekatkan diri kita kepada Allah? Salat. Bukan hanya salat wajib zuhur, asar, maghrib, isyak, subuh. Juga rawatib, qabliyah, ba'diyah yang mengiringi salat-salat fardu. Juga qiyamul lail diisi dengan tahajud dan witir. Apalagi kata Nabi, sabda Nabi, salat yang paling afdal setelah salat fardu adalah salat malam. Semua amalan-amalan tersebut dapat mendekatkan kita kepada Allah. Kita minta pada Allah supaya menyayangi, menyukai amalan-amalan yang boleh mendekatkan diri kita kepada Allah. Termasuk sedekah, infak, zakat, puasa, dan termasuk menghadirkan diri ke dalam majlis ilmu seperti ini. Belajar al-asma'ul husna, belajar akidah, belajar tafsir, belajar ilmu fiqh, belajar ilmu akhlak. Allahu Akbar. Sebab itu bila kita rajin menghadiri majlis ilmu, sedangkan majlis ilmu adalah majlis yang sangat disukai oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana sabda Nabi, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma, sahhalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah." Allahu Akbar. Siapa bersungguh-sungguh hadir ke majlis ilmu, niscaya Allah permudahkan baginya jalan ke syurga. Itu maknanya majlis ilmu adalah suatu amalan yang sangat disukai oleh Allah. Itu sebabnya bapa-bapa dan ibu-ibu serta para pemirsa sekalian, bila hati ini suka saja dengan majlis ilmu seperti ini, kita tidak akan tinggal, tidak akan absent kalau tidak ada perkara yang sangat mustahak. Kalau ada pun perkara mustahak, ke hospital atau kerja-kerja yang lain, kita tetap akan ikut melalui YouTube. Sebab kita ada dalam grup. Itu sebabnya selamat datang kepada para jemaah yang hari ini join beberapa orang ke dalam grup kita. Ustaz ulang sekali lagi, apabila hati ini sayang, cinta, suka kepada majlis ilmu, itu menunjukkan anda termasuk orang-orang yang faham akan makna al-wadud.
Sebaliknya, secara tersirat, andai kata seseorang benci untuk taat pada Allah, salat, malas. Kalau salat pun salat fardu, itu pun pada akhir waktu. Salat sunat, tak buat. Terhadap majlis-majlis ilmu seperti ini, tak suka. Itu membawa makna anda orang yang jahil terhadap nama Allah Al-Wadud. Itu sebabnya sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim, man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin. Barang siapa yang Allah menginginkan kebaikan baginya, niscaya Allah dorong dia suka memahami selok-belok agama. Itu sebabnya bila ada rasa suka saja dengan majlis-majlis ilmu seumpama ini, itu satu pertanda baik yang Allah sayang pada kita. Tapi bila sebaliknya, itu maknanya Allah sangat benci kepada kita. Na'udzubillahi min dzalik. Jadi kesan iman seseorang terhadap nama Allah Al-Wadud, dia senantiasa berdoa memohon kepada Allah agar cinta kepada Allah. Ini sebagaimana yang kita sebut tadi. Al-Wadud menurut bahasa boleh sebagai fa'il, yakni Allah mencintai makhluk. Juga boleh membawa makna maf'ul, objek. Allah hendaklah dicintai oleh makhluk dengan cinta yang mengatasi segala sayang dan cinta kita kepada selainnya. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Doa yang kedua juga datang dari Nabi, derajatnya hasan. Kalau tadi sahih, riwayat Imam Tirmizi, Allahumma rzuqni hubbak wa hubba man yanfa'uni hubbuhu 'indak. Ya Allah, anugerahkanlah kepadaku kecintaanku kepadamu. Kita minta agar Allah masukkan ke dalam hati kita, agar kita cinta sangat-sangat kepada Allah, dan kecintaan kepada orang yang cintanya berguna di sisimu. Itu sebabnya kita sesama Muslim, sesama mukmin, dibolehkan untuk saling sayang menyayangi. Untuk saling sayang menyayangi. Lillahi ta'ala. Bukan sayang dengan makna sempit ya. A katakan kepada B, kawannya, aku sayang kepadamu lillahi ta'ala. Boleh. Bukan sebaliknya, benci. Sebab mukmin dengan mukmin, Allah gambarkan macam saudara kandung, walaupun lain bangsa dan suku. Sebagaimana firman Allah di dalam surat Al-Hujurat ayat 10. Innamal mu'minuna ikhwah. Sesungguhnya orang-orang yang bersaudara itu adalah ikhwah. Apa makna ikhwah? Dalam bahasa Arab, ikhwah itu maknanya saudara kandung. Allah tidak menggambarkan mukmin dengan mukmin. Walaupun satu Malaysia, satu orang beriman itu Afrika. Dia karena sama-sama beriman macam adik-beradik kandung. Di situ makna ikhwah. Ustaz pernah sebut plural atau jamak untuk akhun, brother. Singularnya akhun, saudara. Kalau jamaknya dalam bahasa Melayu, saudara-saudara.
diulang 2 kali. Kalau English ditambahkan dengan S di belakangnya, brothers. Tapi kalau Arab lagi hebat. Akhun jamaknya ada 2. Pertama ikhwan, jamak juga dari akhun. Mungkin itu hanya sekedar kenalan. Mungkin sesuku atau sebangsa. Tapi bila akhun jamaknya ikhwatun, sebagaimana dalam ayat tadi, innamal mu'minuna ikhwah, makna ikhwah jamak dari akhun membawa makna syaqaiq, asyiqa, asyiqa, saudara kandung, seibu sebapa. Macam mana kita tak saling sayang menyayangi? Itu sebabnya Ustaz sayang kepada semua jemaah, lebih-lebih lagi yang taat, dan juga para jemaah tidak sayang kepada gurunya lillahi ta'ala, karena telah membantu memberi penjelasan tentang nama-nama Allah, tentang tafsir, tentang hadis Nabi. Begitu sepatutnya. Ini bila kita bercakap tentang Allahumma rzuqni hubbak, ya Allah anugerahkanlah kepadaku rasa sayangku kepadamu, wa hubba man yanfa'uni hubbuhu 'indak, dan kecintaan kepada orang yang cintanya berguna di sisimu. Itu sebabnya kita sayangkan para ulama, orang yang taat pada Allah, dan. Kasih sayang itu boleh mengundang untuk mendapat kasih sayang daripada Allah Azza wa Jalla. Dan dia ada kaitan dengan kesempurnaan iman. Sebagaimana sabda Nabi, la yu'minu ahadukum, tidak sempurna iman salah seorang kamu sehingga kamu menyayangi sesuatu yang disayangi oleh Allah, dan sekiranya kamu benci terhadap pihak yang dibenci oleh Allah. Saya ulang sekali lagi. Ustaz ulang sekali lagi. Tidak sempurna iman kamu sehingga kamu sayang kepada orang-orang yang disayangi oleh Allah, dan sehingga kamu benci terhadap orang-orang yang Allah benci. Siapa orang-orang yang Allah sayangi? Orang beriman, orang yang taat. Sayangi mereka. Menunjukkan sempurna iman kita. Bila kita sayang orang-orang yang disayangi oleh Allah. Terutama sekali sayang kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan apa sambungannya? Tidak sempurna imanmu sehingga kamu benci terhadap orang-orang yang Allah benci. Siapa orang yang Allah benci? Orang kafir, orang munafik, yang cakap suka bohong, orang yang melakukan syirik, orang yang mengajarkan bid'ah, khurafat, takhayul. Tak sepatutnya mereka disayangi, sebab mereka dibenci oleh Allah. Mengajar perkara-perkara yang Islam, Quran dan Sunnah tidak sebut seperti itu. Tapi terhadap orang-orang yang mengajar berdasarkan ayat Quran dan hadis Nabi, Allah reda, Allah sayang. Dan kita kalau ingin mendapat kasih sayang Allah, kesempurnaan iman, kita juga mesti sayang kepada orang-orang yang Allah sayangi. Allahu Akbar. Itu sebabnya, ringkasnya, jangan tersalah menyayangi seseorang.
apalagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika ditanya, "Ya Rasulullah, bila kiamat akan terjadi?" Sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, bila kiamat akan terjadi?" Nabi tidak jawab, tapi Nabi soal kepada yang bertanya. Apa pertanyaan Nabi kepada yang bertanya? Apakah yang kamu persiapkan menghadapi hari kiamat? Sahabat menjawab, persiapanku menghadapi hari kiamat ialah cintaku kepadamu, ya Rasulullah. Sayangku kepadamu, ya Rasulullah. Itu jawabannya. Malah dalam riwayat yang lain, aku tidak membuat persiapan menghadapi hari kiamat dengan banyak salat, banyak puasa, banyak zakat. Tetapi persiapanku menghadapi hari kiamat ialah sayangku kepadamu. Coba dengar komen Nabi. Anta ma'a man ahbabta. Kau kelak pada hari kiamat akan bersama dengan orang yang engkau sayangi itu. Allahu Akbar. Ini yang Ustaz maksudkan. Pandai-pandailah kita menyayangi seseorang. Jangan tersalah. Sayang kepada penyangak, akan bersama penyangaklah di sana nanti. Sayang kepada pembohong, bersama pembohonglah di sana nanti. Sayang kepada penguasa yang zalim, akan bersama penguasa yang zalimlah di sana. Tapi bila sayang kepada orang-orang yang Allah sayangi, kita akan bersama dengan orang yang kita sayangi itu di akhirat nanti. Allahu Akbar. Lihat agama kita. Bukan ustaz karang-karang. Semuanya ada dalil untuk kita fikir. Itu sebabnya kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, tidak beriman salah seorang daripada kamu sehingga Allah dan aku dia lebih sayangi, walaupun dari ibu bapaknya, walaupun daripada saudara maranya, walaupun daripada anaknya. Sayang kepada Allah dan sayang kepada Rasul, ini hendaklah yang teratas. Dengan kata lain, sayang pada Quran, sayang pada hadis Nabi. Inilah yang saban hari kita ajar. Nah, yang kedua, terakhir, bila kepahaman kita begitu mantap terhadap nama Allah Al-Wadud, dia akan senantiasa berusaha dan berikhtiar melalui sebab-sebab yang membolehkan dia layak dan berhak mendapat kasih sayang Allah. Macam mana kita layak mendapat kasih sayang Allah? Lihat ayat 31 surat Ali Imran. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dzunubakum. Katakan hai Muhammad kepada mereka, orang-orang Yahudi dan Nasrani di Madinah. Ustaz pernah jelaskan Mekah zaman Nabi beza dengan Madinah. Mekah hanya ada orang Arab Quraisy. Tak ada kafir ahli kitab, tak ada. Yahudi Nasrani tak ada. Semua Quraisy penyembah berhala. Madinah
Ada orang Arab iaitu Aus dan Khazraj, dan ada juga Yahudi Nasrani. Begitu Nabi Muhammad sampaikan ajarannya di Madinah, orang Yahudi dan Nasrani kata, bukan kamu saja, hai Muhammad, yang kasihkan Allah. Kami juga kasihkan Allah. Sebab mereka ada Nabi, Musa dan Taurat, Isa dan Injil. Mereka kenal Allah. Tapi mereka buat syirik. Tak mau terima Muhammad. Begitu mereka mendakwa mereka juga kasihkan Allah, lalu Allah suruh Nabi Muhammad sampaikan ayat ini. Qul, katakan kepada Yahudi dan Nasrani ahli kitab Madinah yang mendakwa kasihkan Allah. In kuntum tuhibbun Allah, sekiranya kamu benar-benar kasihkan Allah, fattabi'uni, kamu mesti ikut aku. Kata Nabi, ikut ajaranku, ikut agama yang aku bawa. Dan bila kamu ikut aku, yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dzunubakum. Bila kamu ikut ajaranku, Allah akan kasih kepadamu dan Allah akan ampun dosa-dosamu. Ini yang Ustaz sebut al-ibrah bi umumil alfaz la bi khususil asbab. Segala pengajaran dalam Al-Quran adalah seumum lafaznya. Ia bukan khas untuk orang-orang yang karenanya ayat itu diturunkan. Maknanya ayat itu juga untuk kita. Tak cukup kita kata, aku sayang Allah, aku kasih Allah. No. Bukti kita sayang Allah, kita mesti ikut Nabi Muhammad. Kita mesti ikut sunnah Nabi. Itu sebabnya bapa-bapa dan ibu-ibu sudah betul dah. Kalau kita dalam mengaji, menambah ilmu-ilmu Islam, kita pilih pada guru-guru yang selalu membawa ayat Quran dan sunnah Nabi. Bukan guru-guru asal cakap saja, walaupun berserban besar, walaupun bercelak sebagaimana celaknya Arqam, walaupun janggutnya panjang, walaupun pakai jubah. Bukan itu ukuran. Ukuran kebenaran yang menghindarkan kita insya-Allah daripada kesesatan ialah Quran dan sunnah Nabi. Sebabnya adalah suatu pembohongan. Cinta Allah, tapi sunnah Nabi dibenci. Malah orang bila bawa ayat Quran dan sunnah Nabi, dicemuh dan dicaci dengan berbagai-bagai gelaran. Na'udzubillah min dzalik. Salah sangat dengan kandungan ayat ini. Sekiranya kamu benar-benar kasihkan Allah, kamu mesti ikut aku. Maksudnya, kamu mesti ikut sunnahku. Sama ada sunnah perkataan, sunnah perbuatan, sunnah takrir. Bila kamu ikut aku, baru kamu layak. Bukan hanya kasih sayang Allah, tapi kamu juga layak mendapat ampunan daripada Allah. Ini dulu yang dapat Ustaz sampaikan. Nampaknya genap 1 jam pembahasan tentang nama Allah Al-Wadud. Berikut